Марий Элыште поро паша шотышто еш марафон кая. Шке шотан акцийышке ушнаш йодмашым кундемыштына 103 еш пуэн. Участник-влак республикысе тӱрлӧ тӱняжлаште улшо пашам ышташ полшат. Книгагудылаште книгам ачалат, янлык-влаклан приютышто пий ден пырысым ончаш полшат, шоҥгыеҥ-влаклан лумым эрыктат, шӱкым посна ойырат да молат. Марафоныш ушнышо еш-влаклан чылаже 53 вакансийым темленыт. Икмынярже дене сюжетыштына ойлена. Курыкмарий районын 17-ше курымысо православий историйжым шымлен, калыклан палдараш. Тиде сомылым тений шыжым Йошкар-Оласе православий историй тоштер черетан краеведений экспедиций кышкарыштыже «Дорогами веры» проект почеш шуктен. Кеҥеж жапыште Йошкар-Оласе епархий дене пырля тоштер пашаеҥ, тыгак волонтёр-влак кыртмен ямдылалтыныт. А 35 сентябрь гыч 4 октябрь марте Курыкмарий районышто пашам ыштеныт. Экспедицийыште мемнан кок группа ыле. Иктыже Козьмодемьянскыште архивыште, тоштерыште пашам ыштен, весыже посна маршрут дене миен коштын, калык дене мутланен, материалым поген, фотографийым сканироватлен, документым чумырен. Кызыт чыла погымо материалым обрабатыватлаш кӱлеш. Экспедицийыште шуко аудиозаписьым ыштыме. Ынде погымо материал аралалтше манын, нунылан сценограммым ышташ кӱлеш. Чыла ямдылен шуктымек, ме тоштерыштына кугу фотоончерым, тунемше-влаклан келшыше беседым ямдылена. Пеш куанле материалым обрабатыватлыме пашаш волонтёр-влак кумылын ушнат. А поро паша еш марафонлан гын посна тауштена. Православий историй тоштерлан экспедицийыште погымо материалым шотыш кондаш полшаш Йошкар-Олаште илыше Кузьминмыт еш уло кумылын келшеныт. Тышке нуно поро паша еш марафон почеш толыныт. Курыкмарий йылме дене возымо аудиозапись-влакым текстыш кусараш лачак тиде йылмым сайын палыше гына кертеш. Ольга Кузьминалан тидым ышташ неле огыл. Адакшым ятыр ий туныктышо аланыште тыршымыжат, шуко жап волонтёр пашам шуктымыжат кугун полшат. Нам ме палена, что ме экспедицийын цифрымаште, мероприятийвлӓштӹ кырык марла ваштен кердӹнӓ материалвлӓм, шке туан кымдемнӓ вӓрнӓм иктешлен, эдемвлӓм ужын, цифровой аудиозаписьвлӓм эче икӓнӓ кырык марышкы уже тиштӓкен ыльымы годымок сӓрнен толын кердӹнӓ. Конечно, мӓ решеннӓ иквӓреш участвуяш ти проектӹштӹ сусунок. Тачы вот толынна музейышкы, заданием получаемна, ӹнде пӓленӓ, что мӓлӓннӓ келеш цӓш нӓр аудиозапись материалвлӓм вашташ, то есть документвлӓ семӹнь уже кыце келеш правильно оформляяш, и кок ӓрняштӹ, кынам уже марафон пӹтӓ, уже мӓ ти материалвлӓм пушашлык ылына. Тидӹ нелӹ пӓшӓ агыл, пиш интересный, творческий, и тенгеок эче пользым канден кердӹнӓ. То есть кынамжы вет уке специалист цилӓ машты организацийышты. Например, вот перевояш или тамахань палшыкым ӹштӓш, вот киттонат, например, да. Ну, пӓлем, что мӹнь улы тоже тӓнгвлӓм участвуят ти марафонышты, пробкавлӓмӓт перебирӓят, вторсырьевлӓмӓт убирӓят, то есть кыдыжы экологический акцийышты участвуят, ӓнят библиотекылан иктӓхӓнлӓн палшат, а мӓ тачы музей православийлӓн палшен кердӹнӓ. Поро паша еш марафон кугу социал модыш акций Марий Элыште 31 ноябрьыште тӱҥалтышым налын да 25 декабрь марте шуйна. Тушко Марий Турек, Медведево, Морко, Уторъял, Оршанка да Советский районла, тыгак Йошкар-Ола гыч 103 еш ушнен. Лачак тиде районлаште проект илышыш пурталтеш. Марафонын маршрут листашкыже 53 волонтёр вакансий пурталтын. Нуным республикысе 31 тӧнеш темлен. Мо оҥайже, тиде поро акцийлан тӱҥалтыш эше кодшо ийынак пышталтын. Эртыше ийын Марий Эл «Регион добрых дел» Российысе конкурсышто сеҥен. Тиде сеҥымаш кышкарыште «Семейное добровольчество. Территория возможностей» проектна тыгак полышым налын. Тыге ме ынде ик ий наре шукырак ешым поро пашаш ушаш тыршена. Тыгай акций вет еш-влакланат жапым пайдалын эртараш полша, тӱрлӧ организаций-влакланат полшаш йӧным ышта. Тыште огеш кӱл мер паша ден мӧҥгӧ коклаште пайлалташ. Еш дене пырля лач поро пашаш гына ушныман. Тыге мемнан поро паша еш марафонна шочын. Тиде идейым ме Карелий гыч поро йолташна-влак деч налынна. Нуно тушто ты акцийым ешлан гына огыл, школышто тунемше-влаклан, студентлан, ший волонтёр-влаклан эртарат. А ме доброволец еш-влаклан тӱткышым ойыраш шоненна. Экологий, тӱвыра, калыклан але янлыклан полышым пуымаш, поро пашам ышташ вакансий чыла тӱрлӧ могырымат пурен. Кажне еш шкалан келшыше вакансийым ойырен кертеш. Тыге, мутлан, Медведево район гыч Григорьевмыт еш крышкым ойырымо пашаш кумылын ушнен. Тидлан паша деч вара Светлана кок икшывыжым налын, лӱмын район гыч Рӱдолаш толын. Тыге икшывым изинек поро пашалан кумылаҥда. Мый еш дене семейный марафон добрых дел модыш акцийыш кушнен улына. Кажне ийын йоча-влак школышто макулатурым погат, оккӱл арвер дечын поделкым ыштат. Икунам тиде акцийым эртарымым нерген пален нална, еш дене мутланышна да куснаш манын келшашна. Вот кажне айдемылан поро шомакым, поро полыш чоным куандара. Тымарте пален омыл, что крышка тӱрлӧ лийыт и тӱрлӧ манын погат. Тыште гына пален налын улна. Мый крышкам поген нална. Мый тидым пашам ышташ неле огыл, келшен. Задача наша отсортировать их следующим образом. Вот эту вот двоечку отдельно. Такие вот крышечки идут отдельно. Это пятерка. И, соответственно, надо смотреть на маркировку и кидать их отдельно. Обычно большая часть из них двойки. Пластик крышка-влак тӱрлӧ лие, да нуным посна ойырыман манын таче, очыни, шагалже кӧ шоналта. Нуным маркировко дене посна оптыман. Нуно шукыж годым кокыт, визыт, шымыт номеран лийыт. Вкладышан петыртыш-влакымат посна колтыман. Тиде пластикын кӱжгытшӧ да ыштыме составше дечын шога. Нуным посна ойырен, умбакыже перерабатыватлаш куштылгырак. Ятыр мешак дене погымо крышкым ойыраш шуко жап кая. Садлан марафоныш ушнышо еш-влак кугу полышым пуат. Йоча-влакланат тиде паша келша. Ондак мый шоненам, крышка-влак чылан ик партий гыч улыт, а нуно тӱрлӧ кӱжгытан да материалан улыт улмаш. Нуным ойыраш неле огыл, мыланна чыла умылтареныт. Ме авам дене тиде марафон нерген колын, иканаште ушненна. Ме чылаштлан полшаш ямде улына. Ваш-ваш полшаш кӱлеш. Тӱрлӧ пластик гыч ыштыме петыртышым посна ойырен переработкыш колтат. Тыге экологийлан изи огыл полыш ышталтеш. Садлан тыгай шкешотан акцийыште йоча-влакын участвоватлымышт кок пачаш куандара. Петыртышым «Суперкрышечки» лӱман проект почеш погат. Ик акцийыште 100 литран мешак погына. Умбакыже нуным посна маркировко дене пайлат. Крышке петыртыш-влак мемнан дек шӱкым посна погымо акций гыч логалыт. Ме тудым кажне тылзын икымше да кумшо рушарнян эртарена. Мыланна еҥ-влак петыртышым гына огыл, пластикым, кӱртньым, кагазым, яндам кондат. Тушеч ме эше ик гана чыла ойырен посна оптена. Умбакыже посна материалым ме переработкыш сдатлена. Тидлан оксам ойырат. Лекше шийвундым ме янлык-влакым ашныше, поро кумылым ончыктышо фондыш колтена. Эрвий самырык-влак ушемын эртарыме поро паша еш марафонлан кӧра республикыште ятыр виктыш дене полыш кузе очно, тугак дистанционно йӧн дене ышталтеш. Марафоныш ушнышо еш-влак районлаште кайык-влаклан кормушкым ыштен сакалат. Книгагудо-влаклан вес верыш куснаш полшен, книгам нумалыт, книгам ачалат, петыртыш-влакым ойыркалат. Янлык приютышто пийым прогулкыш коштыктат, шоҥгыеҥ-влаклан лумым эрыктат але пӧрт коклаште полшат. Икманаш, еш марафон тӱрлӧ поро пашам ышташ пӧлеклалтын. Тидлан еш-влакын кумылышт гына лийже. Акций 25 декабрь марте шуйна. Тушко кажне кумылан еҥ ушнен кертеш. Акций мучаште пашам ыштыше еш-влак сертификатым да изирак пӧлекым налыт.